Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji morning la first news to NSCN GPRN Niki pra night clubs khan, bars khan aro lodges khan Dimapur te thaka aro restaurants khan bi milai kena tate alcohols khan, mudu khan nishina ki ki kha lua eneka bika khan karne tai khan pra warn kuri ase. Aro maiki mota khan hoile bi under age thaka, below 18 years thaka khan ki service aro tax to nadibole nimite warn kurishe. NSCN Niki Sumi pra koishe ki minors khan ki employment la pretext te exploited kuri di ase koishe. Night clubs, bars aro lodges te alcohol bika entertain nakuribi aro under age khan tate club khan te nishina bar khan te entry kuribole allow nakuribi koi kena warning kuri ase. Dunia sob te restricted kuri ase. Matlab to etu etia restaurants khan, bar khan te etu mudu sudu khan eneka chola etu khan to restrict kuri ase aro under age eneka khusabole nimite etu khan to eneka restrict kuri ase hoile bi Dimapur te minors khan pra drugs kuri ase koi kena janai dishe. Etu trend pra teenage maiki aro mota khan ki bia pra eneka influence kuri di ase koishe aro tai khan bia activities te indulge hoi ase koishe. Etu pra tai khan nijor bia kuri dia hi nohoi kena society te bi dangor impact hoi ase koishe. NSCN GPRN pra nahua la eneka kam khan kura opor te appropriate measures to lobo. Etu warning dia to joldi effect hobo koishe. Matlab to tai khan pra etia warning dia to tai khan joldi kam kuri kena jabo, etu la opor te kam kuri kena jabo koishe. NSCN GPRN pra strict and regular checking to conduct kuribo aro under age customer paishe koile to management owner la against te tai khan severe action lobo aro under age maiki mota khan eneka tai khan tate jai kena eneka paishe koile to tai khan la parents khan pra bond te sign kuri kena hi tai khan ke release kuri dibo koi kena advance pra tai khan warning kuri kena thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to Dimapur la hospital te bi IMA pra agitation jabole etia Kolkata murder case la opor te jua kali pra loi kena aji morning tak tai khan to etu ban kuri kena strike jabo koi kena thaka te tate tai khan bi hissa loishe koishe, khali emergency service khan hi available thakishe koishe. Dimapur hospital la senior doctor pra etu bi share kurishe ki patient la relatives khan pra medical staff khan ke verbally harass kuri ase koishe. Enika kura la cases bi thaki ase koishe aro kitiaba to tai khan ke physically bi enika assault kuri ase, harass kuri ase koishe. Hospital te harass kura etu to time to time hoi kena thaki ase hoile bi police khan involve na kuri kena tai khan nijor pra etu to resolve kuri ase koishe. Kunuba attendants khan tate ahi kena thaka hospital te kunuba aha khan pra to specific doctors ki enika attend kuribole nimite tai khan la patient ki sabole nimite enika demand kuri thaki koishe aro tai khan pra to etu matia doctor to thaka nai, noile to tai khan pra time dibole para nai, rati hoishe enika thakishe koile to loss hoi ase, enika khusa te hoi jai koishe tai khan to. Aro nurses khan ki bi harass kuria khan bi log pai ase hoile bi police khan involve na kuri kena tai khan health facility authorities khan pra solve kuribole nimite try kuri. Etu nishina incident to sob state hospital te enika hoi kena thakibo. Sob attendants aro patients pra enika nakuri hoile bi hutai etu nishina incident khan to log pai thaki koishe. Doctor pra etu bi koishe ki moi khan high literacy rate ase hoile bi medical knowledge la corresponds to nakuri koishe. Tai khan pra enika kuria etu to nabuji koa la enika tai khan to koi ase. Kunuba to single injections aro medicines pra relief napai koina tai khan etu manga nishina tai khan etu injections noile to medicines etu di kena etu khai kena tai khan to etu bhal nohoi koi kena enika relief nohoi koi kena complain kuri thaki koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to recently Karnataka Chief Minister la opor te Karnataka la Governor pra MUDA compensatory site allotment scheme opor te prosecute dia permissions granting kura karne Congress la President Mallikarjun pra jua kali BJP pra rule na kuria la state te BJP governor to state te enika travel kuribole nimite appointed kurishe koi kena tai pra to etu slam kuri ase. President pra koishe tai pra sabo ki karne tai ke enika Karnataka la Chief Minister ke prosecute dibole nimite permissions to granted kuri di kena ase. Tai pra etu notice details to sa nai aro najani aro permissions dia la reasons likhia bi tai pra etu pa nai koishe. Tai pra etu notice to hosa na galat ase, etu bi kobo napari. Sob jaga te BJP governors khan appointed kuri kena ase koishe. West Bengal, Karnataka, Tamil Nadu aro dusra BJP khan pra enika rule na kuria la state, government nathaka state te BJP governor to enika tai khan pra appointed kuri kena ase. Etu to bishi trouble kuri dibole nimite enika appointed kuria la ase koi kena tai to slam kuri ase. Itya la notice te tai details pra jani kena tai pra react kuribo aro lawyer ke consult kuribo koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. Moi khan next news te naja age te apni khan moi la news to informative lagise koile to ekta like dibole kanjus nakuribi, ekta like dibi aro apni khan share kuribole napahoribi koi kena etu bi request kuri ase. Next news to Indian Army la Spear Corps pra tai khan pra koishe ki tai khan pra soldiers ke Arunachal Pradesh remote area ekta location te deployed kuri kena thaka la life to tai khan serve kurishe aro forward post pra evacuated kuri dishe, alag jaga te jai dishe koi kena khobor kurishe. August date 16 te Spear Corps khan pra to medical evacuations karne forwarding post pra distress call to responded kurishe koishe. X te jua kali Spear Corps pra koishe ki helicopter to tai khan loi jai kena tai khan etu soldiers ke bachai loishe koi kena tweet kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Egypt, Qatar aro United States pra joint statement kurishe ki tinta countries la senior citizens khan Gaza ceasefire agreement karne next week khotom noha time te Cairo te tai khan log kuri kena notun talks to kuribo koi kena janai dishe. Doha te senior officials khan past 48 hours te Gaza te ceasefire agreement securing kuribole nimite aro captors khan release kuribole nimite intensive negotiations to engage ase koi kena janai dishe. Technical teams pra details implementations kuribole kam kuri thakibo koishe. Captive aro detainees release kuribole time ahishe koi kena khobor kuri kena thaka etu bi short pra janai di ase. Next news to Pakistan te aro notun duita monkeypox cases to detect kurishe koi kena janai dishe. Itya koa nishina monkeypox bimar etu to Africa pra ola ase, hoile bi etu to enika spread kuri kena jai ase aro kunuba expert khan pra koa hisab te to etu bimar to next pandemic bi hobo pare koi kena tai khan enika predict kuri ase. Etu karne sob entry points, airport khan bi milai kena surveillance aro precautionary measures to lobole nimite government pra order dishe koi kena janai dishe. Border Health Service Pakistan pra letter te monkeypox spread na kuribole nimite strict monitoring aro precautionary to measures lobi koi kena janai dishe. Etu bimar pra Democratic Republic of Congo aro Africa te hundreds manu ke enika morai di kena ase aro World Health Organizations pra bi etu bimar to global health emergency declare kuri dishe koishe. Etu karne etu spread na kuribole nimite bhal pra measures lobole nimite Pakistan government pra enika order di kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. To aji la news to iman hi thakishe, moi khan next video te log kuribo. Apni khan olop informative lagise koile like kuribole napahoribi aro share kuri dibi.